Hunte a kipan Topa ni in ah Lai Siangtho mun khat hong sim masa ni. Sawltak a lian 20 a neu 35. Topa Jesu mahmah in ngahna ding sangin piakkhiatna ah lungdamna lianzaw hi. Hihna phawk khawm in nakpi takin nasepna tawh na khempeuh a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiangah kong lak khin zo hi ci-in a vaikhak hi. I simkhiat Lai Siangtho tungtawnin a za a ngai mite tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni nitak in ah eite khang kha nang vak dingin ah cingta a sam hi pah ni, khut betna tawh mawk ni. Tuni tak pen zong ka lungdam long zong la kisuang ing note tungah maw. Ahi hangin ah note nong itna le hi dan a hun nong piak tangtang unaute zong lungdam mahmah ing ci-in ah hong gen masa nuam ing. Siang tuni tak pen hih Lai Siangtho sungah kong lut ma in ah hih 2022 maw, 2022 ah first sermon ahih ciangin ah kei a ding ah first sermon kong na khat ahih ciang ah, Lai Siangtho ah i lut ma in ah hih ei i nuntakpih thei ding maw. 2023 ah i zat thei ding le i kilamthak thei dingin ah thu hoih kei hoih ka sak le online pan a zong maw ka zak te themkhat hong khawm sawn nuam masa ing maw. Mi i zaktak, mi i thupi sak ding i ut a le nambat khat ah nang le nang kithupi sak masa in la, nang le nang ki-it masa in maw. A hang pen ei le ei ki-it masa lo in bang ding a midang it thei ding i hiam maw. Ei le ei ki-it masa ni ci-in ah nambat khat in ah hong gen nuam ing. A hang pen khat veivei ciang ei le ei khong i kihuat hun om mate, ei le ei i kideih loh hun om, ei le ei i thanem hun om. Tua ciang tu lai khangthak ci leng pen suicide maw, suicide gui awk nopna, na khat peuhpeuh pan a hih i seihpiatna khat peuhpeuh ci ni, innkuan buaina a tuam, nasepna lam pan a tuam ahi zong, khat peuhpeuh hangin ah suicide maw, tua dan om lo dingin ah ei le ei ki-it ni ci-in ah nambat khat in ah hong hawm sawn nuam ing. Nambat nihna a tawntung in kidiksak lo ken la, kicingsak lo ken. Tua dinmun ah a hang pen ei pen overseas maw, gamdang a nasem vive kihi. Tua ciang a diakdiak a ei inn nasemte bang pen i boss te in i mawh loh napi, i mawh loh napi khong a hong tai ciangin ah thuak teta lo ding, aw, aw, aw khong cici lo ding e. Kidiksak lo lo ding tua dan mun ah maw. Tua dan mun ah kidiksak lo lo ding in ah, i manna pen tua hi lo hi, tua dan hi zaw hi ci kisian ding. Tua ahi kei le a hang pen i kidiksak luat a, i kicingsak luat a le hong kituancil nuam hi ci-in ah nambat nihna maw. Tua hong ciaptehsak lo cin maw. Hoih ka sak le, thupi ka sak le zuih ding kilawm maw. Tua ciang nambat thumna, ei Zomi sungah pen sorry cih khong pen kigen gam pha lo ei maw. Na thei ciang ua, sorry cih khong pen, please, thank you, I love you cih khong pen i gen ding haksa mahmah. Sorry cih khong pen i gen ding haksa mahmah maw. I ciang a nambat thumna pen sorry gen gam ding. I khialna khat peuhpeuh khial i hih nak le sorry ci gam ding. Please, sorry zong, nupa kikal ahi zong, i tate kiang ahi zong maw, i innkuan sung limlim ahi zong, i lawm le gualte khat sung limlim ahi zong, gentehna in ah nai tua ya a kicing, nai tua za a, tua teng kitung ding ci in ah, tua pen gen le gen se lo le pai lo ziau cih dan hi lo ding. Oh, sorry, tua dan, tua dan hang a hong nauhciah ngei, sorry peuhmah ei ci ngeingei ding e. Tua in pen i kamsiamna, tua in pen tampi tak lawm le gual i hihna, tua friendship maw, hong gualzosak maw, tua teng ah kilemna hong piangsak maw. Tua ciang a eye contact, eye contact ci dia maw, nambat lina eye contact, respect and eye contact ci ni maw. In ah khat le khat kithupisak ding ci ciangin ah tun gentehna, ei zong tun koikoi ah i pai zongin ah, biakinn khong i pai zong min video la lai in ah, tua a video zong en kei le, ei ka om dan hoih kei si e maw, ei ka nikten dan hoih kei si e, aw ka puan tua ci hi zen si e, cih dan khat e maw, om dan, om dan cih dan a kileng pen. Tua dan a i muh kik ciang a ei le ei kideih lo e maw, hoih kisa lo, tua teng ka om laitak a hong zaih hi ta zen le cih dan maw. Tua dan a i lo ding in ah tua body bang ci omdan le eyes contact cih pen tua nam khat. Tu ciangin ah hih lawm le gual tawh i kitholh ciang, gentehna tun kei bang, ya, ka lawmte hong pai, cimek khat peuhpeuh a zong hong pai a ciang, respect ngiat e maw. Phone bang cia a thupi mahmah, contact ahi kei nak leh phone pen koih lian maw, amau tua thu gen maw, tua dan a hi, tua eye contact te zong pen i ciang a lawmte, visitor khat peuhpeuh i neih ciang zong i lawmpate peuhpeuh a zong, a lawmnute peuhpeuh a zong tua dan a en visit nei in a, tua pen en hopihpih hi leng amau nuam sa lo ding hi. Ei zong mi kiang a hawh ding in a, mi kiang a hawh le hang, tua ciang amah ei hong hopihpih lo in a, mi khat peuhpeuh hong hopihpih thupi ngei lo maw, hopihpih a hi le pen ei i om nuam lo e maw. Tua dan pungsan in a eye contact pen hih relationship hi ta leh, lawmtam limlim hi ta leh, khat le khat kisatsanna a pen thupi mahmah hi ci-in a hong hawm sawn. Nambat ngana ah zahtak bawl maw, zahtak bawl, thupi sim na bel a kibang. Tua hi le pen i nuntakna pen kidam cih khong, lungdam cih ding khong zong haksa kisa, sorry cih khong ding khong zong nupa kal hi ta le mate, innkuan khat peuhpeuh sung ahi ta le, lawmtam sung hi ta le, bang ci dia, kizang nuam lo limlim ne, a kithei lo zong hi bit masa lo in kizang nuam lo limlim. Tua dan hi lian zaw in a mailam a zat sawm ni. Tua ciangin a nambat gukna kamciam. Kamciam pen pia mengmeng kei ni maw. Kamciam pen bawl mengmeng kei ni. Tate bang pen, na khat peuh a sep ciang, a sep leng pen amau bangmah za lo e, i awging teng bek za uh e maw. Ai ciang a i awging teng bek za. Tua ciangin a, ei, tua sem kei o. Ahi kei le tua na sep ciang na pa hong ciah le na pan hong vua ding, na nu hong ciah le na nu hong vua ding cih dan a maw. Tua dan a i hih pen a pan a nun vua ding hi lo napi in tua dan a i cih pen tate maw, tua dan a i hih, i hilh dan cih khongte pen na hoih het lo hi maw. A hang pen kuakua hi ta le lawm lam, lawm tamte hi ta le, koikoi ah tua dan a kamselna dan maw, tua dan a i zat pen hoih lo hi. Ya, kei zong a kisinsin hing maw, hi dan kong gen ciangin a, kei a thei pen, a zang pen hi tuan lo, kei zong a kisin lua maw. Tena tua Lai Siangtho a lut ma hong hawm sawn nuam tantan hi ngei. Tua ciangin a, nambat sagihna pen, na khat peuhpeuh pen, bang cia, hehna, khasiatna i neih ciangin a, khat veivei ciang a, a thei lo i kineih maw, a mu lo, mu napi in a a mu lo kineih, a thei napi in a a thei lo kineih, bang cia i lungso kei e maw, heh lua, a heh nga, a heh lo kineihna in gualzawhna tampi kingah hi cih pen hong hawm sawn nuam sawnsawn ing ei. Ina, tuna Lai Siangtho a lut ni. Tua kong gen teng pen, kong gen teng lak a nam khat bekbek ciamteh a, nam khat bekbek nong zuih khak uh le zong kei a ding hi lo ina, ya, lawm le gualte, i nuntakna pen tampi tak ina kilamdang ding hi cih pen hong gen gam hi ngei. Ina, Lai Siangtho a lut ni. Tuni pen Lai Siangtho bel ka gelh tam nei nai pen a, ina hong simsim mai ning ina, simsim leng zong i gen tawh mah zong hong kibang lel in cin a, Mate a lian 24, a neu 32 pan su. Phawk un, thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi ci-in na thei uh hi. Tua mah bangin hih thu ka genteh khempeuh na muh uh ciangin Mihing Tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi ci-in na thei un. A man taka kong gen in ah, hih lai-ah a om mite a sih khit ma-in ka thugen khempeuh hong tung ding hi. Van le lei a mangthang zongin ka thute mangthang ngei lo ding hi. Hih pen Marku 13, a lian 13, a neu 28 pan 31na zong, hih Lai Siangtho mah maw, an na om a kimu thei hi. Ina hih theikung tung pen theikung, ei mihingte pen theikung mah bang e, singkung mah bang e, theikung sese lo an singkung mah bang e maw. I nuntakna pen kimuat thei maw, kimuat thei, kisia thei, hi ta mah le sel kik ding maw, sel kik ding, selkik sawm hamtang ding maw. A hang pen sing pen thuk hi leng bang, tun ko bang pen kham tungah, ka neu lai bang pen ko sing hak nei e maw, sing gam nei e. Tua pen inn nai mahmah. Ei ciangah tua pen phuk le hang ham lo ta, ham lo ta, ei ciangah ham lo te, tua i phuk khit ciangah sel nawn lo e, a sel nawn lo om. Ahi hangah themkhat a hoih bek ci diam maw, tua dan hun ciangah tuate lian sing a ek a phuk hi le pen mai kum ciangah hong sel nei nai kik e maw. Ina hi dana i puk zel hang selkik teitei ni maw. Tua ding munah hi theikung tung panin thu khawk un, thei a hiang hong mengin a teh hong no ciangin khuakhal hun hong nai ta hi. Tua amah hi tun ko kham ah pen November, December ah pen sing ki-ek ngiat maw, sing an sing kitom ngiat e. Tua ina tua ciang khuakhal hun April, February, March ah hong selkik ngiat e maw. Ina tua bel thugentehna i nei hi. Hih Lai Siangtho i gen nop pen, hih Lai Siangtho gen nop pen hih dan hong tun ciangin khuakhal hun ci-in ah kiciamteh kithei hi a cih nopna maw. Tua mah bangin hih thu ka gente khempeuh na mu ding uh hi. Na mu ding uh ciang, na muh uh ciangin mi tapa, mihing tapa hong tun ding hun hong nai mahmah ta hi. Tua mah bang a hih Lai Siangtho hong gen a khuakhal hun cih dan a i theih mah bang a hih dan hun, tun hun pen Pasian tapa hong pai ding nai mahmah ta cih pen i theihsiam ding thupi mahmah mah in ka thugen khempeuh hong tung ding hi. Van le lei a mangthang zongin ka thugente mangthang ngei lo ding hi. Hih pen tun i dinmun lian ka sa a, tua ciang gam tuamtuam ah gam khat le gam khat kido maw. Gam khat le gam khat kido, gam khat le gam khat ah buaina piang, natna piang, natna khong tun i Covid cih khongte a tuamtuam a kipan pen Topa Jesu hong pai cih pen na mei ei thu um mite a ding bang pen hih pen a kipatna hi pan mailam ah thu um mite a ding a i thuak ding tam lo lai lel ding e. Ei i bat zawh lo, ei i theih zawh lo hong tam mahmah lai ding hi na. I hunte zat siam ni, selkik ni. Hih dan a singkung khat peuhpeuh hong selkik ciangin ah khuakhal hun ci a i theih khol mah bang a Topa Jesu pen hong pai kik ding ci-in ah i tangtang ni ci-in ah hong hawm sawn nuam ing. Tua ciangin ah Luka 21:36na, hih thu hong piang khempeuh thuak zawh nading, thahat nading un a tawntungin thu ngenin bial ni lo un a ci hi. Hih san ah pen ei nisial ah pen i ngaihsutna khempeuh maw, i ngaihsutna khempeuh pen a hoih lo peuhpeuh zong i ngaihsut hun om e. A hoih lo peuhpeuh zong i ngaihsut hun om in ah, tua ciang i thanemna tuamtuam om. Ahi hang a hihte khempeuh lak ah pen ei le ei Pasian tawh bang tawh koici dan a kinai zaw ding, koici dan a Pasian tawh kinai zaw ding ka hiam maw? I khialh khak sinsen hang, nisial a khial mi kihi a, Solomon kumpi, Solomon zong pen leitung ah a hoih pen ahi hang a gamlak a pakte zong dem zo lo maw? Ina ahi hang a ei zong, amau zong khial thei lo, ei zong a kikhial thei lo, mihing nuntaknate a kikhial thei lo. Ahi hang a nisial ina hih fung tawmangte ngat leng pen, hih fung pen nai 24 sung bang pen charge kei leng, a tuan kei leng kizang thei nawn lo, kihong thei nawn lo hi pen maw. In tua mah bang a i charge ten nai 2 hal hiam, nilang a sawt pen le zong nai 10 sung bang a ki-charge limlim ci leng maw. Tua dan a i charge zel mah bang a ei le ei kisettel zel ni, nisial ina ei le ei kisettel zel ni, ei le ei a Pasian lam zuan kik zel ni. Tuhun pen sum le pai tawh zong pen Pasian thu pen lei ding hamsa ta hi maw. Tuhun pen Pasian thu zak ding hamsa mahmah ta hi. Sum le pai cial, sum le pai tawh i cial ngiatngiat zong pen hong kipai lo na mun zong om ta hi maw. Mailam ah online pan zong i zak thei lo hun hong tung ding a, hi ciang a tua i zak thei lai a, online pan bek a zong Pasian lam mah tai tangtang ni, delh tangtang ni ci-in zong tha hong pia nuam. A hang pen kei tukum kum thak bang pen kei thuak khak lian pen Kum thak first week ah sia khat ci mai ni, a min bel ngen kei ni na, sia khat kiangah, sia aw, hehpihna tawh nang i thunget mahmah deih ing, kum thak thungetna in na hong paisak inla thu hong ngetsak in ken ci. Tua pen awle awle hong ci in a, ahi hang a pai hun hong nei lo ai, tu dong tun fifo le kha vei ding hi ta maw, ci dan e maw. A ciang a i zak thei lai, i mit tawh Lai Siangtho i muh thei lai, Pasian thu lam mah kan tangtang ni, ci-in zong hong hawmthawh nuam ing ei. Tua ciang Mate 24, a neu 42 pan 44 ah sim lai ni. A hang pen ei Lai Siangtho pen bangci a ei thugen siam kihi lo, ei nisial i nuntakna pen thugen siam kihi lo ciang a i gentehna ding kithei zungzung lo e maw. Ei ciang a Lai Siangtho mah hong sim tangtang ni tuni tak pen. Mate 24, 42 pan 44. Tua ahih ciangin bang hun in na Topa uh hong pai ding a thei lo na hih manun na pilvang un. Ahi zongin na phawk ding uh thu in, inn neipa in zan laitakin ngutapa a pai ding hun thei khol leh amah in na pangin a inn luhsak lo ding hi. Tua ahih manin mihing Tapa zong note upmawh lo hun laitakin hong pai ding ahih manin note zong na kiging tawntung un ci. Hih teng a kimu thei e maw? Nisial a i kigin ding thupi e maw? I nuntakna pen ei le ei nisial a i kisel ding thupi a. A hang pen gutapa zong pen tun ei zong a limlim a lawm le gual sung a zong i upmawh lopi khong hih dan a pai ngeingai in a, tua ciang i na khat khong la ziau thei e maw? Tua khong i theih khol takin ei zong kipaisak lo ding e maw? Tun hih Lai Siangtho in zong ci e. Ngutapa, hi lo, inn neipa in zong gutapa a lut ding theih khol hi pen pang ding a luhsak lo ding hi. Maw, tua mah bangin a mihing Tapa zong upmawh lo laitaka hong pai ding ahih cianga kiging khol den ni ci-in a, i nuntakna pen tu pen hun nunung, hun nunung, hun mahmah lai mah in a, i omna ciat ah ei le innkuan, kei vangam ka tung takpi ding hiam? Kei tu laitak sihna khat nei leng pen vangam ka tung takpi ding hiam? Ka innkuanpite le tung takpi ding hiam? Nunglam a khatvei ka gen mah banga ken ka ute ka naute zong, ka nute ai zong ken gen e. Kong support thei sa maw, kong piak zawh zah pen hong pe thei maw? Ahi hangin a na sih khit uh ciang koi a tung ding cih pen ken hong zonsak thei lo ding hi. Lai Siangtho hong sim un, thu hong ngen tangtang. Ken ci leleng, no i nuntak nading, no i vangam tung ding maw, hell tung ding maw, tua pen ken hong panpih thei lo hi. Tua mah bangin a no zong kei nuntakna pen hong zonsak thei lo hi. Sih khit ciang koi ah cih pen kikhentel mahmah ni. Ei le ei kisittel ni ci ngaungau zel e maw? Tun nung kum bang ci leng, December kha, kha masa ka nu dam lo. Aman zong si dinga ka kituat ci, a nung pana ke si dinga ka kituat ci. Si man kei ni ken ci. Si man mahmah kei ni, man lah mahmah hang ei maw. Tua dana ken ci. Ina, tua cianga a dam siang cianga tun pen zong thau kik ta ing ei, tun zong ka thau om kik ta ing, nung ha bel si dinga ka kituat hi pen ci. Tua lai a si lecin vangam na tung tam maw ka ci. Thei lo maw hong ci lai maw, siang gen mahmah. A hang pen ka cih nopna, tua lai a si lecin tun biakinn, tun dam kik na te lungdam ko na biakinn va pai o. Tua na dam loh hun a biakinn pai thei lo hi lo ni a. Biakinn pai ding lungsim na nei hi a, tua na dam loh hun in a. Innkuan sung i hi hang tua dana i innkuanpihte zong a limlim a Pasian in talent hong piakte zong kibang lo. Pasian nasep pen hih thugen siamna bek hi kei maw, thugen siamna, lasak siamna, bang khat peuhpeuh siamna hi kei. Hih na vak na ciahna mi gen thei khat peuhpeuh, na huh vakna ahi zong, bang huh hiam, tun gentehna bus tuang ding ci ni, bus tuang ding in a, hih i theih ngei lopite ahi zong, hih upate maw, a diakdiak a u hamte, i lut masak, i lut masa uh khong i cihte a kipan ahi zong maw, respect, mi hai ta le hang, a hai hi lo, a hai bek hi lo, i hai ta le hai ta kei le, pil ta le pil ta kei le, tuate i respect nate zong pen Pasian nasep mah kihi e. Ina tua bek hi lo, tua ciang biakinn khawng i pai ciang ta si bawl nopna cih dia kipan maw, Pasian i hong piak talent pen khat le khat kibang lo. Ina Pasian lam mah bangbang hi ta le a hoih lam mah nasep sawm ni, Pasian lam mah nasep sawm ni. Tua ciang nau sung ina hih Lai Siangtho simna teng zong, Lai Siangtho khan na tepteh nak uh le pen no le no zong damdam in sim thei in, no i lakna, i lak dan pen Lai Siangtho kammal khat pen i lak dan pen kibang lo ei ciang ina, khat vei a khan teng hong gen lai ning e. Mate 24, Mate a lian 24, a neu 32 pan 35, Luka a lian 21, a neu 36, Mate a lian 24, a neu 42 pan 44. Tua teng hi tuni tak kong gen teng maw. Tua ciang ina nau sunga kong thapiak nopna kuakua hi ta leng, tun pawlkhat stay in om, stay out ki om. Tua ciang Mali lam te bang ci leng pen, no, pualam mah maw, stay out dan mah hi lele maw. Ina kei i lettuih ka sin, tua ciang ina hong kilamdang thei mahmah maw. Cih ciang ina zingsang i thawh cianga, tun Singapore khawng zong lawmte na sem maw, zingsang i thawh lian cianga thu ngen man lo ci ni, kisamsam a kitai cih dan khawng hi na, i nasep dan pen tua dan hi na, na kisem tek, khangno tek, na kisem tek ei cianga tua pen en thu ngen Lai Siangtho sim daldal kihih man lo e. Tua Lai Siangtho sim man dinga, thu ngen man dinga a tho zote a ding pen zingsang ahih leh paunak sung maw, paunak sung sim ni. Tua hi le pen paunak sung pen a khan 31 om ve. 31 ah, ni khat a, a lian khat bek sim ding leng pen kha khat a pen ni 31 om ve maw, pungman ci leng ni 30 pan ni 31 om ve. Paunak pen a lian 31 om ve maw. In tua pen ni khat a paunak a khan, a lian khat pan khat tua dan a hi leng pen kha khat sung a kizo ding. Tua ciang thungetna lai pen ci leng pen, Late maw, Late sungah pen nitak thungetna maw, tua pen hoih ngiat. Zingsang a pen maw, tua dan khong sim, kei khat veivei ciang ka man ciang paunak sung sim e. Paunak sung sim leng pen nisial, nisim a i om dan ding maw te, kihilhna tampi tak kipuahphatna kinei e, kinei thei e maw. Ina kei kudai ka sin khat zong lai hi. Tua ciang ina tua dan a Lai Siangtho sim man lo ahi zong thu ngen man, tua dan hi kei nge cih dan khat na neih ua leh, zingsang na thawh phet uh ina, tuni pen kei a ding ni hoih pen hi, kam pan a pulak masa ni maw. Kei nisial a ka zat khat ahi aw, tua pen kei kudai ka zat, ka zat lo ken gen lo maw. Ina ken Lai Siangtho nisial a sim man lo e, siang gen leng zingsang thawh thadah lele maw. Ai ciang a ka thawh phet a pen a tamzaw, phone hi masa lo maw, phone pen nauh sungah koih e maw. Ina tuni pen kei a ding ni hoih pen hi na bat khat a ken ci. Tua ciang a kei kisil samsam ina pusuak, phone en bet lo, phone en bet lo ina lampi a pen, tuni pen kei a ding a Topa hoih hi kei tungah maw, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka inn ka lo ah, Topa hoih hi ka gam ka lei ah maw, thum vei thum vei ta tua dan ci. Tua ciang ina Topa hoih hi ka boss te tungah maw, Topa hoih hi ka maban ah, Topa hoih hi ka lawm ka gual hi, online a ka girlfriend te a zong ken siang gen leng lawm hoih lo de lo e maw. Ci mai leng ka thungetna bulpi pen, lawm hoih hong pia in maw, tangechin hoih hong pia in. Tua pen zong ken thungen ngetnget. Tua ciang kitholhpih ding khong pen tel limlim e maw. A hang pen a hoih lote tawh kikhawl leng pen ei zong a hoih lo mah kipaipai lel ding e maw. Ai ciang a, biakinn lam a zuanzuan te mah cih dan khong a kipan ai zong maw, tua dan a ken kikholhpih ding pen tel. Ai ciang a tu a kipan no zong pen ei mi giat, tun bang mi giat ci leng mi giat mi 10 kikal teng ci mai ni. Tua teng sungah khat in na sin ngeingei, tua tuni tak a tua nauh sung teng zong khat in na sin ngeingei ua le zong ken ka lung a dam hi cia maw. A hang pen kei kudai, a hang pen kei a zing a, a masa a ka inntekte phawphaw pen hong pai ciang a, tawm khat kiteh lo e, complain tam. Kal khat bang ahi zong kei zong nauh sung ciang a bang le bang le ci. Zingsang pen phone koih phot hi mai. Phone koih phot ina phone pen en masa ngei lo. Ka boss te inn ka tun ciang a tamzaw en. Tua ciang a inn pan tua dan a ka thawh phet a pen, tuni pen kei a ding ni hoih pen hi, tua pen pulak limlim ne. A hang pen i sial a i pulak kammal, i kam pan a i pulak khiak pen maw, a hoih lam i pulak le a hoih lam a hong pai lel hi. Tua ciang a sia i pusuak le zong A sia zingsang thawh phet a phone pan ahi zong khat peuhpeuh pan hehna nei leng zong sun thapai kiheh ei ei. Tua dan ahi ciang a i nuntak hih lumuhzi maw, i nuntakna limlimte zong hong kikhelsak zo hi ei. Mailam ah i nuntaknate ah Pasian lam mah zuan ni, a hang pen Topa Jesu hong pai khol ding la kithei lo. Noah hun laite zong ah, Noah in zong tembaw a bawl lai in zong ah mite pen awlmawh lo, mite in pen simmawh nengniam maw. Ina tua hun lai zong ah Noah in pen Pasian thu mang a tua dan a sep a sep a, a sawtna ciang a mihingte pen nu le pa lungnopna zong, leitung lungnopna zong um lo. Ahi hang tuicin hong tun tak ciangin ah nauh sungah amaute pen simang lele maw. Ina Noah te innkuan mah Pasian in a kongkhakpi mah khaksak in Noah te innkuan mah honkhia a, tua dan hun mah in tun hih leitung i nuntaknate a kipan ahi zong, i leitung paisiate ahi zong, tun i Kawlgam mahmah en le hi leng zong pen singkei mahmah leng hih Lai Siangtho kammal pen khat khit ciang khat hong tangtung mahmah hi. Ahi ciang a kei sang a thei zaw maw. Hi a group sungah zong lawm le gual tampi tak ki-om. Kei sang Lai Siangtho sim zaw zong tampi tak ki-om. Na kei zong tun tak pen a siam pen hi lo ka hi hang ina tun tak gente lakah pen malkhat bekbek nong ciaptehsak uh zong, malkhat bekbek nong zuihsak uh zong lungdam ing ci ina tuni tak kei hun tua yah ci ni, lungdam mahmah ei. Samen nu tungah ap kik ni ei, hunte lungdam mahmah ei. Lungdam ei, tun hun zahna lamah paipai ni na. Tawpna thu ngetsang cingta mah a tel pah ni. Le thu gen ni le. Zing tuni kikhang ngol hong itna te kicingin Topa ni khat zawh ni khatte Topa nangman nong ngolsopih man lungdam thu hong ko ing. O Topa, thakhat zawh thakhatte Topa nong ngolsopih man Topa, kote in hih bangin ah nangma biaknate kong neinate ah Topa ko kicinna, ko thiamna, ko hanciamnate hi ngol in Topa nangma hoihnate a hi manin Topa lungdam thu hong ko hi ung. Tua bek lo ngol in tun ta hong kihel thei ngol lawm le ngualte zong ka ko uh hi. Amate zong nung panin hong ngai kik tak ciangin Topa aw, malkhat malnih a ciamteh theihna tete hong hisak ta in. Pa aw, tua bek lo ngol in nidang hong satu a te a kipan hi zongin Topa mailamah kote group te a zongah Topa pung sisiam in Topa nangmai nun, nangmai Kha Siangtho mai hong tonpui ngiat ta in. Pa aw, ko hihte theampo kote hanciamna hi zong ngol in Topa nangma hoihnate ahi manin Topa ka maban uh theampo sungah Topa nangma hong tonpui ta in ci-in. Pa aw, tun ta ka hun ka vai theampo nong ngolsopui panah Topa ka maban uh zang hunte a kipan hi zongin, zing a thai-a nasepnate a kipan hi zongin Topa mimal khat sim kote zingvai hong hawmsak ta inla, i zang hunte sungah zong mut nuam mangpha ta in, mu in mangsiang mang tutuam dik pawlpa tau theihna tawh hong kipialsak ta inla, Topa zingkhawng khuavak siangthote hong mawhsak kik lai ta inla, Topa nangma hoihnate ni khat zawh ni khat, thakhat zawh thakhat, Topa kum khat zawh kum khatte a ngol zawh kik theihna tate mimal khat sim hong hisak ngiat ta in ci-in, hih thu teng kong nget tak ciang Kawlgam min sung ngol in a kong nget Topa Jesu Khrist min sung thu kong ngen vanglian Pa Pathian aw. Amen. Amen.